E temporada di awaseru a kuminsá atrobe i e delaster simannan aki awaseru a kai i esei ta nifiká ku tin chèns pa haña malesanan di dengue, chikungunya i zika ta oumentá. Pa e motibu ei, Departamento di Salubridat Públiko di Identidat Públiko Boneiru ta pidi pa tur habitante pa tuma medida pa evitá plamamentu di e malesanan aki. E tipo di sangura, Aedes aegypti, yama tambe sangura di dengue, ta transmití dengue, chikungunya i zika. E sangura aki ta hiba spesialmente den kas i kurá di hende e ta biba. E sangura muhé aki ta pika hende pa por chupa su sanger ku e mester pa alimentá su webunan den su kurpa. Despues ku e kaba di alimentá e webunan den su kurpa, e ta buska opheto ku awa den pa por pone su webunan. E sangura di dengue tin preferensia fuerte pa opheto artifisial ku banda lisu i awa kla. E manera mas efikas pa prevení dengue, chikungunya i zika ta eliminá tur lugá kaminda sangura por pone webu. E sangura ta pone su webunan den awa ku ta keda para manera den baki di plèstik, tayer di outo, bòter, bleki i hèmber di awa ku awaseru a kai aden i keda para. P'esei, Departamento di Salubridat Públiko ta hasi un yamada na tur siudadano pa regularmente kontrolá i deshasí di tur opheto ku por wanta awa aden. Chèk esaki rondó di bo kurá di kas. Bo tin baki òf barí pa kohe awa pa mata òf bestia? Sera esakinan bon pa sangura no para den esakinan. Ademas di eliminá lugá pa pone webu, ta importante ku ta prevení ku sangura di dengue ta pika bo. Bo por flit tambe parti paden di bo kas òf bo por usa un skrin tambe, eventualmente flit rondó di bo espasio parti paden. E sangura ku ta plama e malesa aki no ta aktivo durante dianan. Departamento di Salubridat Públiko Boneiru ta informá ku na e momentonan aki no tin señal ainda di sirkulashon di dengue, chikungunya òf zika na Boneiru. Si bo mester di konseho òf yudansa, tuma kontakto ku Departamento di Salubridat via e number di telefòn 7 5 53 24.